Rimana ka hwambilwa urentsi, hwambilwa urentsi hata wala rimana. Ah, sha, normalement, ibidi mrongoze yazi, ça c'est pas joli, hein. Harongoziwa hata hamba kana urantsi. Mbabahe na mamahe wambi hata hamba kana urantsi. Kana urantsi. Ye solution lo niyo solution hindri? Kana urantsi. Mpaka rolwa ye nyantsi, awe nyantsi irolwa hafu. Hey! Ah, sha mi se kutsudo mabia na makalima, we mama rahafu, wala udungu warumilo wandru. Eh, mais ça c'est pas normal. Kalima, no hatru ya ye hazi, ye hazi, hatru ya ye hazi. Aibu. Hatru ya ye hazi, hamba kana urantsi. Ah, ok, hasa hazo ye hazi, dommage. C'est pour ça encore. Hatru ya ye hazi, hatru ya. Sababu pvanu rambi ukana haka mwandzani waho haku, haku, haku. Izo ndrongo zinu kweli? Ka mwandzani wahe tsi kitiba hitsi ka umwandza. Sha randzi ya saze ndrongo izo, tsamba rimana. Ah, pvala hamba kana uziya mpaka? Mpaka rolwe nyantsi, ye nyantsi irolwa. He. C'est fini. Ah, mais je pense qu'il gagne quelque chose là. Ah, bah oui. Boliwa. Jimmy? Katsuliwa? Ye tsi tsomfira yapvo wamba enda za. Ah, mais eka de hali apvo ngu souffrir. Shiyendi hatru ye hazi, ye hazi hatru ye. Ye harende. Motru mtiti tsoza. Apvo antamiani msikini, amisuri kawe ye ulemewa. Ye mana aliko, koli ha ye kalemewa. Ah, ye zinu ngazifonde. Odji pvo twamaya pvatsinwa mbaisha bwana pvala kutsudjuwa ye ntsihu ya mlawo. Opango mpango yawe hurenda zindji na pvala ye tswabili.